Hast du mol jefroacht Gott, aus daut sien Wellen es, daut du sust jeheelt sennen? Ekj sie John. Un ekj sie Anna. Wie wellen vondoag wada Gott mea von Gott sien Wuat lieren. Weetst du, dit es eene Froag, waut doa gaunz sea väl jefroacht worden es, en een Jebäd un uk sea väl, wan see von Kranken bäden doonen, ooda wan see romgonen un sajen, somebody es opp een Foastool ooda es jebuaren, soo staut. Un weetst du waut, un väle Mol denkjen Menschen doa nich aun. Soo, wie wellen vondoag een bät nenkjikjen, waut sajcht Gott sien Wuat doavon? Un wan daut daut sajen deit, dan woa wie daut kjikjen, waut daut es. Un wan daut daut sajen deit, soo staut, dan woa wie wieda gonen, nich? Oba woa wie hia ieescht mol kjikjen, hia es een Varsch, ooda mea, sea väl Varschen. Oba een Varsch es hia, wan jie enne Bibel han, läst du met, daut es Markus 1 Varsch 40. Doa es wia een Lepra, dee kjeem uk no Jesus un fruach sien Städ. Un hia woat hee sajen, dit sajcht et. Een Lepra kjeem no am, foll opp de Kjneeen un prachad am, jereinicht to woaren, un säd: "Wan du west, kaust du mie reinjen", sajcht et. Dan sajcht Jesus, jaumad äwa am, hee strakjt siene Haunt ut, daut hee am aunschieed un säd: "Ekj woa daut doonen, sie rein." Weetst du, dit es noch krakjt de Jesus aus vondoag, waut dan wia. Jesus säd nich: "Well mol seenen, well mol wachten, well mol utfinjen", nich? Jesus säd fuaz dit: "Yes, ekj well." Un dan noch even daut säd, Jesus jaumad äwa. De enjelsche Bibel, dee, ekj wudd sajen, compassion, dee haud somewhat, dee haud Metleet. Een Metleet un säd: "Ekj woa daut doonen." Un weetst du, wan Jesus ieescht aum Kjriez hinj, dee daut betolen deed, dan haft hee daut aula äwakomen. Un daut es waut dee wiesen deed, waut sien Hoat wia. Un waut mie interessaunt wia, wan wie kjikjen dan, Jesus deed däm Voda sien Wellen. Un wan däm Voda sien Wellen daut es, waut sell wie dan doonen? Waut sajchst du doabie? Well, de Bibel sajcht, kjeena kjemt no Rikj Gottes nenn, onen däm Voda sien Wellen doonen. Come on. Doawäajen mott wie utfinjen, waut däm Voda sien Wellen es. Woo kjenn wie bäden? Wiels wie sent vondoag, väle von ons, soo vetwiewelt, wie weeten äwahaupt nich mea, waut to bäden. Un wie weeten nich mea, aus wie daut rajcht han, soo to bäden, aus waut wie bäden. Un wie kjennen bloos dän eensjen Wellen utfinjen, woo wie bäden sellen, äwa Krankheit, äwa irjentwaut, waut ons aunjriepen deit, wan wie ieescht daut Wuat kjanen. Wan wie ieescht weeten. Wie sajen nich mea: "Na, ekj jleew." Ekj saj: "Ekj weet, aun wäm ekj jleew. Ekj weet, opp wäm ekj vetru. Un ekj weet dän sien Wellen, aun däm waut ekj jleew." Dan kjenn wie em Gloowen bäden. Jo, because ekj, wan wie bloos mol kjikjen dan, wäm haft Jesus wajchjestopt, wan dee kjeem un säd: "Hey, kaust du fa mie bäden?" Ooda daut ekj jesunt woa, un Jesus spruak Jesuntheit en dän Mensch, nä, dan wia hee jesunt. Haft hee jemols wäm? Waut ekj saj, doa haft hee kjeenmol wäm. Finj wie nich en de Bibel. Un wan wie daut nich finjen, dan kjenn wie uk kjeenmol sajen, daut es waut hee vondoag deit. Come on. Because dan ha wie aul selfst waut to bäden. Because väl woat es dit jesajcht: "Oh, wan wie bäden, eenjemol sajcht Gott jo, eenjemol sajcht hee wajch, eenjemol sajcht hee nä." Weetst du waut, de Bibel sajcht nich opp eene Städ soont aus daut. Dee sajcht bloos krakjt daut Jäajendeel. Froacht, un junt woat jejäft woaren. Sieekjt, jie woaren finjen. Klopt aun, junt woat opjemoakt woaren. Dee sajcht nich, veleicht woat et, veleicht woat et nich. Finjt mol ut, waut et doonen woat. Daut es gaunz volle Sechaheit. Daut woat, sajcht hee. Soo, un dan emma: "Oh, Jesus wia goanich to doonen aun onsen Kjarpa." Wia Jesus werkjlich nich to doonen aun onsen Kjarpa? Come on, waut haft hee jedonen? Wia dee werkjlich nich? Wan wie mol läsen, gaunz de Bibel von väaren, vom Nieen Tastament, Matäus, Markus, Lukas, Johanes, Aposteljeschicht. Waut deed Jesus? Wan doa irjent een Kranka, krakjt soo aus dit, waut John hia jrod aul läsen deed, de Lepra, waut doa jereinicht wort, dee säd nich: "Oh, dee well mau bloos wada waut fa sienen Kjarpa han. Dee fält jeistliche Help." Ooda ieescht de Blinja Jesus hinjaraun schrieech. Dee säd nich: "Oh, dee well mau wada eene kjarpaliche Heilunk woaren. Wan du bloos mol wist, woo jeistlich krank du wieescht." No, dee deed daut emma. Dee schekjt niemols wäm wajch. Dee säd, dee heelt aul. Dee waut 38 Joa bie sieden Wota emma läajen deed. Jesus kjeem nich han un säd: "Hey, die fält die mol aundre Help. Weetst waut, du hast aul soo lang hia jeläajen, oba weetst waut, wan du mol wist, woo sea krank du von bennen wieescht, dan wurscht die daut mol scheen gonen." No, Jesus wist daut, däm fält Help. Waut fält am doa jrod fa Help? Däm fält, Jesus fruach dän actually: "Waut wurscht du jleichen, waut ekj fa die deed?" Sajcht hee: "Daut ekj kunn jesunt sennen, daut dee mie hia must haben wäa nenhalpen deed." Un Jesus halpt dän un wort jesunt. Un weetst du waut, un de Mensch, dee loft Gott doafäa un dee wia dankboa. Oba wan wie dit bloos bekjikjen doonen, daut moakt kjeen Senn, nich, daut Menschen von dee ons dit denkjen doonen. Wan emma wada bäden doonen: "Gott, wan daut dien Wellen es, dan well ekj jesunt sennen." Lot mie dit sajen, Gott haft daut aul jesajcht. Jesus haft daut aul jesajcht. Jo, un weet jie, ekj docht doaraun, ekj shower mie un dan docht ekj doa bät äwa no, krakjt äwa dit Jroots. Dan, weet jie, doa sent Menschen, eenje, dee wudden sajen, ekj sie opp een Foastool, weet jie, eenje Menschen wudden opp een Foastool sennen. Dan wudden see sajen, Gott well mie brucken, daut ekj opp een Foastool sie, daut ekj woa daut Evangelium rutbrinjen. Un weet jie waut, ekj well die nich raufroaken, wan du opp een Foastool best. Oba lot mie dit sajen, doa sent Menschen nich opp een Foastool un dee brukt Gott uk. Bloos daut du weeten deist, bloos de Foastool woat Gott nich irjentwua hia een Surprise brinjen. Waut dän deit, daut es Gloowen. Gloowen. Un wan du Gloowen hast opp een Foastool Dinja, dan weetst waut, Gott woat daut kjennen brucken. Wuarom? Wäajen dän Gloowen waut du hast. Oba lot mie dit sajen, daut sajcht kjeenmol wua enne Bibel, daut du saust kjräplich romgonen, om Gott to ieren. Waut daut es, daut sajcht, daut väl Frucht brinjt, daut wie Gott veharlichen. Un du, wie ekj bloos saj, wan du dit hast, waut nu jejleeft es dit, lot dien Denkjen changen un saj, wan de Bibel daut aundasch sajcht, dan woa wie daut jleewen, because dee well haben, wie sellen jesunden Kjarpa haben, wie sellen moodich verwoats gonen. Un wan du krank best, ekj woa die nich gonen un sajen, du hast nich Gloowen, daut es wuarom du krank best. Oba ekj well die bloos sajen, hab Gloowen, daut du kaust jesunt woaren, weetst? Jesus well die heelen. Yes, Jesus well die heelen. Ekj well die bloos Moot toospräakjen, nä? Yes, amen. Un dan sajcht hee, na jo, de Jesus deed daut un de Jinja uk noch. Oba no däm, weet jie waut, Jesus säd kjeenmol, nich opp eene Städ to siene Jinja: Nu woa ekj de Menschen hia heelen un Wunda doonen un nu kjikj, woa ekj daut doo un jie woaren daut uk doonen. Oba dan woat miene Krauft met mie toop veloten un dan woat et nich mea passieren. Jrods daut Jäajendeel. Dee säd, jie woaren Krauft kjrieen. Come on. Dee säd, ekj woa junt dän Heiljen Jeist schekjen un jie woaren Krauft kjrieen. Un jie woaren miene Zeijen sennen. Von waut woa wie Zeijen? Come on. Von wäa Jesus es. Waut deed Jesus? Dän beesen Fient siene Woakjen kaputt moaken. Wan doa nich dän beesen Fient siene Woakjen kaputt jemoakt woaren, dan es et nich een Woakj von Jesus. 100 percent. De Fient es jäajen Jesus un jäajen Jesus, un Jesus es jäajen dän Fient. 100 percent. Soo, wie sent entwäda met Jesus ooda met dän Fient. Un wan wie sajen, Krankheit kjemt von Gott un Gott deit nich heelen un jo, dee deit, oba to siene Tiet, no sienen Wellen no, dan sent wie en een Agreement met Ongloowen. Gaunz krakjt soo jrods, en een Agreement met Ongloowen. Jesus es daut Jäajendeel. Jesus sajcht, du best jeheelt. Derch miene Wunden best du jeheelt. Jleew aun mie. Un dan sajcht hee, wan du nich aun mie jleefst, dan jleew weens de Woakjen waut ekj doo, sajcht hee. Come on. Dan sajcht hee to siene Jinja, un jie woaren daut doonen waut ekj, un dan noch jrata. Un dan sajcht hee nich mau bloos daut, hee sajcht, nu got jie un lieet. Un dan lieet hee aules to hoolen, waut ekj junt jelieet hab. Weet jie waut, wie bloos, wan wie dit nich wellen läwen, dan mott wie sajen, Matäus, Markus, Lukas, Johanes, Aposteljeschicht, wia aul nich fa ons un aul daut aundre, jo. Oba wan wie ons entscheiden, wie sent en Agreement met Gott sien Wuat, un dan hab wie nuscht to strieden, dan saj wie bloos, Herr, halp mie en mienen Ongloowen, soo daut ekj daut kaun aufstoawen un jleewen met die, waut du jesajcht hast. Daut es aules waut wie brucken doonen. Come on, come on. Opphieren met strieden, en Agreement komen met Gott sien Wuat. Jo, because wan, krakjt waut du hia sajchst, ekj docht, du best, wan du dit hia räden deist, waut passieed, wan Paulus opp Malta wia? Waut deed ieescht passieren, Wunda en am, daut de gaunze Malta daut sach, dee, waut kjrieech Malta, dan Malta, de Menschen kjrieejen Gloowen. Wan Paulus jeschauft haft, dan schauft hee fa mie. Daut sajcht, jieda Kranka wort jeheelt en Malta. Wuarom? Wiels dee hauden Gloowen doafäa un daut passieed. Gott sien Wunda kjeem derch sien Namen. Sajcht doa nich mol, dee sikj bekjieeden. No, daut passieed Wunda. Un daut sajcht opp eene Städ, sajcht et noch, derch Gott siene Gootheit woat Menschen to Buße brinjen. Waut meent Gootheit? Gootheit meent, wan Jesus doa aunkjeem un wan dise Fru doa en soo, dee wia, weet jie, daut wia uk krakjt soo, doa wua de Fru jesindicht haud, Jesus kjikjt dee aun un sajcht, wan dee die nich vedaumt haft, ekj woa die uk nich vedaumen. Waut wia daut, wia Gootheit, waut hee deed. Dee deed de Song waut jäwen, daut de Menschen Moot kjrieen, wada verwoats gonen. Un Dorscht no Jerajchtichkjeit. 100 Prozent. De Blinje worden jeheelt. De Kranke, de Lepra wort jeheelt, waut wie hia jrods hia läsen, de Lome, Doofe kunnen opp eemol hieren. Eene Fru, waut krom wia, beese Jeist utdriewen, daut dee kunn jeheelt woaren. Maun met eene vedrieeje Haunt wort, yes, wort jeheelt, Oastoot. Aul dise Dinja passieren, eent hinja daut aundre, eent hinja daut aundre. Wan Jesus ieescht jefaust haud, kjeem rut, passieren dise Dinja. Wuarom? Wiels hee deed däm Voda sien Wellen. Waut deed hee opp eene Städ? Hee wia de Nacht äwa aum Boajch jewast un wia met däm Voda toop jewast. Kjeem doa rauf, waut deed hee? Dee proowd dän beesen Jeist uttodriewen, dee kunn daut nich. Kjeem Jesus aun, deed Jesus dän beesen Jeist utdriewen. Wuarom? Wiels dee haud Metleet fa de Menschen. Doawäajen deed hee daut. Un doawäajen well wie dit vondoag sajen, doawäajen doo wie dit oppnämen. Wie haben Metleet fa ons Menschen hia un soo. Fa onse Menschen hia. Un waut brukt daut hia un soo, daut wie woaren somewhat rutbrinjen. Un waut sajcht daut en Reema sajcht daut, woo woaren de Menschen jleewen, wan dee nich jeprädicht woat? Doawäajen mott wie prädjen, daut Menschen kjennen Gloowen haben, daut see Gloowen kjemt derch de Prädicht. Un von hieren von de Prädicht. Soo daut Gott sien Wuat mott jeprädicht woaren. Un een Dinkj mott wie kloa haben, Gott sajcht nich, wan wie vondoag sajen, oh, na, daut deit Gott, daut Wuat sajcht soo, daut deit Gott. Gott sajcht nich, ups, ekj wist nich, waut ekj säd. Gott sien Wuat deit, waut hee jesajcht haft. Gott sajcht, sien Wuat woat doonen. Un dee wist krakjt, waut hee säd. Daut haud hee sikj derchjedocht. Dee wist, waut hee säd. Jieda Wuat, waut hia bennen steit, motst du läsen aus de Message von Gott. Gott rät to mie, dit es mien Evangelium. Wuarom wia Paulus soo secha en Heilunk un aules, waut Paulus deed, wiels daut wia sien Evangelium jeworden. Hee säd, dit es mien Evangelium. Un daut es, waut du un ekj vondoag motten sajen. Dit es mien Evangelium. Dit es daut Wuat, waut Gott to mie sajcht. Un ekj jleew daut. Un ekj, wan ekj daut noch nich fuaz see, ekj woa kjeenmol opphieren met jleewen. Wiels hia bennen, waut hia bennen steit, daut kaun nich lieejen. Gott es nich Mensch un dee kaun nich lieejen. Un wan dee nich lieejen kaun, dan mott dit en mien Kjarpa oppleien. Dan mott dit en mien Denkjen oppleien. Oba onen ons Denkjen met Gott oppleien, kjenn wie kjeene Heilunk beläwen. Nuscht. Wie motten daut eemol en een Agreement komen met am, daut wie envestemt sent met sien Wuat. Un wan wie envestemt sent met sien Wuat, dan kjenn wie uk em Gloowen bäden. Because nu weet wie, ekj räd soo aus Gott rät. Ekj denkj soo aus Gott denkjt. Nu kjrie ekj, waut Gott jesajcht haft. 100%. Weet jie, doa sent een poa Sort Menschen, oba een Mensch, du woascht, wan du dit woascht seenen, du woascht dit horchen. Du woascht dit horchen, woascht sajen, hey, wan dit es, waut dee sajen, dan, wuarom brukt de Maun doa noch eene Brell? Wuarom deit dit noch soo? Wiels latst hia, ekj hab eent, een von daut Kjint haud noch Feeba. Or somewhat es dit, wudden see sajen daut. Weet jie waut? Dise Dinja, daut es krakjt dan, woo väl Brellen ekj opp hab, waut mien Kjarpa noch nich oppleien deit. Daut deit still nich dit Wuat changen. Daut Wuat es dit Wuat, wuarom ekj noch nich seenen kaun daut Licht aun, because ekj hab, dit deit noch nich mien Gloowen gaunz foadich, jleew ekj, wiels ekj weet nich, woo krakjt waut ekj hia saul to sajen. Oba dit Wuat change nich wäajen miene Brell. Kjenn jie dit vestonen? Weet jie, wie daut Un wie daut uk waussen em Gloowen. Jo, because ekj, Jesus selfst, dee fangt aun un dee wausst. Un wie dan uk em Gloowen waussen. 100%. Un soo aus wie em Gloowen waussen, wua wie leichta kjennen Heilunk beläwen, leichta daut aunnämen kjennen, leichta daut woat ons Kjarpa, woat sikj de Heilunk woat en ons Kjarpa openboaren. Aules doonen, aus wie Gott kjanen lieren. 100%. Because daut es de Sechaheit en Gott un en Gott sien Wuat, daut es, wua wie daut kjennen kjrieen, wua wie opp eemol sajen, ekj näm dit bloos aun aus mien, dit es mien, ekj sie mie secha, ekj weet, aun wäm ekj jleew, ekj weet, waut dee jesajcht haft. Daut es, wua wie daut kjrieen. Some Dinja sent leicht jewast, jeheelt woaren. Un some Dinja, wan wie wudden wellen oppnämen, woo wie aus von jeheelt jeworden sent un woo väl Miracles wie beläwen met Heilunk, wie wudden Stunden hia vetalen kjennen. Oba deit daut emma aules soo? Nä. Un krakjt soo aus Jan aul säd, dit Wuat blift dan noch daut Wuat. 100%. Dan saj ekj noch emma wada, ekj go soo aus wan jieda Dinkj jeheelt es. Wäajen waut? Wiels de Experiences, waut wie haben, sajcht nich, wäa Gott es. Dit Wuat haft jesajcht, wäa Gott es. Un du motst du die entscheiden, west du jleewen fa 2025, dit es daut Wuat, waut Gott jesajcht haft. Dit es mien Evangelium, dit es mien Wuat, waut hee to mie jerät haft, mie jejäft haft. Ooda west du sajen, na, jane jleewen daut nich. Na, jane woaren mie utlachen. Na, jane sajen, jo, daut schauft nich. Na, jane sajen, jo, daut wia bloos to Jesus siene Tiet. Na, jane sajen, jo, dit es nich toom nieen Bunt. Jane sajen, jo, jane sajen, jo. Waut haft Jesus jesajcht? Mie es daut goot. 100%, because dee säden eena, aus dit wia een Dokta jewast, un de Dokta, daut wia een Prädja bekomen lota, un dee säden, dee haud daut meist nich kunt jleewen, daut hee kunn fa Kranke bäden, daut dee kunnen jeheelt woaren. Wuarom? Wiels dee wia too kluak jewast. Dee wia too kluak fa dise Ieed jewast. Lot mie dit sajen, väle von ons haben aul too sea Bibel studieet, daut wie nich mea Gott jleewen. Jo, rut studieet. Wie jleewen, wie motten soo sea studieren, daut wie rein aules weeten, aules hab wie hia en soo een Kopp benn, oba nuscht em Gloowen. Lot mie dit sajen, wan daut nich em Gloowen passieren kaun, kaun daut nich waut rutkomen. Yes, wie sellen de Bibel studieren. Yes, wie sellen daut, daut es daut läwendje Wuat. Oba wan daut sest nuscht haft, aus bloos een Buakstow, un waut doa nuscht en die benn Gloowen kaun jäwen, lot mie dit sajen, dan halpt daut nuscht. Doawäajen sent väle Menschen, doawäajen, daut es eena, daut es dit, sajcht hee, doawäajen brukt Gott aul dee Menschen, waut doa soo een bät soo stupid sent. Dee waut doa sest nuscht weeten, aus bloos Gloowen haben. Un weetst du waut, dee doonen groote Dinja, un Gott kaun derch dee groote Dinja, wuarom? Wiels dee haben, dee jleewen aun dän eensjen Gott. Dee humblen sikj ver dän. Un dee sajen, mie fält et aun die. Wan du die ieescht aulawäajen rut studieren deist, dan fält die daut nich mea aun Gott. Dan best du dien eejna Gott bekomen. Oba wan du sajchst, emma wada, some Dinja kaun ekj nich vestonen, oba Gott sien Wuat mott doch woll Woarheit sennen. Wan daut Woarheit es, dan es waut met mie oajch. Soo, ekj well mie humblen, ekj well mie ver Jesus hanstalen, ekj well froagen. Jo. Jesus, waut hast du fa mie? Wan wie ons fa een deemootjen, dan woat hee ons opprechten. 100 Prozent. Un dan woa wie opp eemol seenen, waut daut Wuat fa ons es. Dan woat daut läwendich en ons bekomen. Dan woat daut nich mea bloos eene Jeschicht sennen. Dan woat daut een läwendjet Buak bie die bekomen. Un du woascht groote Dinja seenen, waut Gott kaun en die doonen. Un dan eent, waut mie sea wichtich wia, Ona, du sajchst ieescht dit, okay, väle Menschen sajen Markus, Matäus, Lukas un Johanes un Aposteljeschicht, es daut nich mea fa ons to gonen, even oba Aposteljeschicht. Oba waut sajcht daut en 1. Johanes 2 Varsch 6? Dit es soo interessaunt. Dit es aul wiet wieda. Wie sajen aul bat Reema, 1. Korinta, 2. Korinta, un nu sent wie aul wiet wieda no hinjen. Waut sajcht et doa soo? Daut sajcht, dee wäa en am blift. Waut? Dee wäa sajcht, waut en am blift, mott uk selfst soo gonen, aus hee jegonen haft. Come on. Un woo jinkj Jesus? Oh, krank. Woo es de Voda well? Soo, ekj docht nich aun daut. Sitst du Jesus, wan du dän wurscht hia opp Ieed beseenen, woo wurscht du denkjen, wia daut een sea denna, kjräpelja Mensch, waut doa mässich gonen kunn, waut doa nich, waut doa emma aulawäajen meed wia, ooda een groota Vata, waut doa nich kunn sikj bieejen, no, aule beide sent wie nich. Wie jleewen, dee haud een perfect shape, waut dee kunn Dinja doonen, nä? Oh, 100 Prozent, wie sent Jesus es daut. Du deist nich dee denne verachten un nich dee, waut too dikj sent, verachten, oba ekj saj, jo, daut es kjikj, woo Jesus. Jo, un waut mea soo woat. Waut mea soo woat. Wie väl mea een bät Buck to velieren, weetst du, wie väl mea hia dan, because daut een bät mea Muskeln sent, nä? Oba weetst du waut, dit es something, woo wie seenen kjennen, wan dit Wuat daut soo sajcht, dan sell wie daut jleewen, nä? Jo. Hee sajcht, wan jie sajen, daut sien Wuat es en junt, dan mott jie bloos soo gonen aus hee deed. 100 Prozent. Waut sien Wuat? Waut sien Wuat? Sien Wuat deit, waut hee jesajcht haft, waut et doonen woat. Come on. Un doa mott wie jleewen. Jo. Daut es bloos nich mäajlich, Gott to jefaulen, aundasch aus em Gloowen. Hia, wie haben von dän Dach, wua wie sent aunjeroden en dise Lia von, jo, ekj jleew, ekj sie jerat, een Dach veloot ekj dise Welt un ekj go nom Himmel. Daut es de eensje Gloowen, waut de mieeschte Christen haben. Daut es de eensje Gloowen, een Dach nom Himmel to gonen. That's it. Come on. Un hia läwen dee daut gaunze Läwen lang em Fleesch, em vedrisslich sennen, em Wut, em Oaja, em Hurarie, em Pornografie, em Strieden, em Jachen, un waut emma du die denkjen kaust, waut emma Fleescheslost es, daut es aules Fleescheslost. Doa läwen dee äa gaunzet Läwen lang benn un haben Hopninj, een Dach nom Himmel to gonen. Sajen, ekj hab Gloowen fa nom Himmel gonen, oba ekj hab nich Gloowen jeheelt to sennen. Ekj hab nich Gloowen frie to sennen. Ekj hab nich Gloowen Leew to jäwen. Wan ekj bloos een Dach jrod em Himmel nenstap, dan sie ekj tofräd. Come on. Weetst, dit kjrieech ekj dee sajen, un dan sajen dee, jo, un dan wudd ekj noch even sajen, Jesaja, waut es daut, 56, ooda waut, Jesaja 53, wudd see sajen, daut wia vom Himmel. Lot mie dit sajen, em Himmel woat kjeen Mensch noch doa jeheelt woaren. Doa fält kjeene Heilunk. Daut es perfekt. Jesus, waut doa aum Kjriez doa, to däm, dee schläd, dee Henj aum Rigjen oppjeklakst kjrieech, jiedet Mol een Bät Fleesch rutjerieten deed. Soo aus dee dän de Äwareste, weetst du, daut wieren Hoakes, daut wieren, daut dee säd, daut wia soon Stekj Strank jewast, doa haud hee de kjliene Hoakes aun. Un wan hee dän äwaresten deed, daut deed en Fleesch nenn, un wan hee rutrieten deed, dan reeten de Bät Fleesch rut. Weet jie, wuarom dee daut kjrieech? Daut kjrieech dee soo waut du un ekj sellen kjennen jesunt sennen. Wan du sajchst, daut wie sellen jesunt sennen derch siene Wunden. Un doawäajen sell wie daut vondoag haben. Un wan du un ekj sajen, daut es vondoag nich wichtich, wie doonen Gott sien Wuat to Schaund brinjen un sajen, daut es nich rajcht, waut sien Wuat sajen deit. Wan du sajchst daut, oh, na, dee jleeft bloos aun Heilunk, lot mie dit sajen, du deist nich jäajen ons gonen. Du jeist jäajen Gott sien Wuat. Wan du sajchst, Heilunk es nich vondoag fa ons. Jo, daut es, oba to Gott siene Tiet. Come on, wua? Wua sajcht de Bibel ons daut? Wua finj wie ons daut? Weet jie, wanea Gott siene Tiet wia? 2000 Joa trigj. Amen. Aus Jesus säd, nu es et foadich. Daut es, wua Gott siene Tiet wia. De Tiet, dee kjeem, wua Gott sien Oaja opp Jesus Christus nopp jegoten wort. Aule Sind, Hurarie, Drinkjarie, Stälarie, Striederie, Krankheit, waut emma du die opp dise Welt utdenkjen kaust, daut bekjeem Jesus aum Kjriez. Un hee storf doa, dee bruak doa toop, voll von Sind un Weedoag, dee bekjeem Sind un Krankheit aum Kjriez un schrieech ut: Voda, vejeff dee, dee weeten nich, waut see doonen. Un dan säd hee: Met dit go ekj enne Hal. Un ekj jinkj enne Hal fa dree Doag. Un aum dredden Dach stunt hee opp un dan säd hee: Nu es mie aule authority jejäft, em Himmel un opp de Ieed. Waut fa authority must Jesus jejäft woaren? Daut, waut ons aus Menschen wia wajchjenomen worden. Daut, waut de Diewel haud von Rajcht jekjräajen aun ons, aun de Hal, aun ons. Muak ons krank, muak ons lieden, muak ons oam, muak ons stälen gonen, muak ons waut emma de Welt auntobeeden haud. Daut säd Jesus nu: Nu es mie aule authority jejäft. Nu got jie, sajcht hee. Nu jäw ekj daut no junt. Nu hab ekj daut trigjjenomen. Nu got jie un moakt de Diewel siene Woakjen kaput. Heelt de Kranke, drieft de Diewels ut, prädicht daut Evangelium, lot dee frie gonen, dee waut doa jebungen sent. Dit es Jesus siene goode Norecht. Un dit es daut Evangelium fa die. Wan du noch emol sajchst, daut es nich fa die, dan es daut nich. Oba fa die, dee du jleefst, fa die es daut. Un krakjt soo fa die, dee du sajchst, ekj, no, daut kaun ekj nich weeten, daut ekj jerat sie, dan es de Radunk nich fa die. Oba fa dän, wäa daut jleewen kaun, fa dän es de Radunk. Un fa dän, wäa daut jleewen kaun, dee kaun jeheelt sennen. Fa dän, wäa daut jleewen kaun, dee kaun de beese Jeista looswoaren. Waut die Dach fa Dach bedrekjen. Un Depression, roascht leewa aus waut du lachst. Wan et zemorjes es, dan es die daut schod, daut et een niea Dach es. Dit doonen nich Kjinja Gottes. Kjinja Gottes freien sikj. Wiels Kjinja Gottes sajen: Miene Freid es en Christus. Un wan dee en Christus es, daut meent, dee sat ons frie, daut wie kjennen gonen. Ooh, wow. This was powerful. Weet jie, dit jleich ekj. Oba weet jie waut? Krakjt dit jie ons aun hia sajen. Weet jie, fa wäm daut es? Krakjt fa die. Jo, jo, dee du jleefst. Oh jo. Wäa du jleefst. Jieda eena, wäa dit Video opmoakt, dit es nich nu waut, oh, fa dän mott et veleicht sennen, oba ekj sie soon schlajchta Mensch, ooda waut emma daut es. Jesus kjeem fa de Kranke. Yes. Un dee, waut doa aules hauden, dee, waut aules toop hauden, dee, waut doa tus saten un säden: "Ekj hab aules toop", fa dee kjeem dee Gott. Dee kjeem fa dee, waut doa säden: "Mie fält something." Weet jie, un daut something es Jesus bekomen, soo waut du kaust daut bekomen, wäa Jesus wia. Amen. Weet jie waut? Jesus bekjeem daut, wäa du best, soo waut du kaust daut bekomen, wäa Jesus wia. Come on, somebody. Halleluja. Un daut moakt ons soo väl Moot om verwoats to komen. Nu, ekj säd, daut Video es aul noch lang jeworden. Soo, wie woaren lota noch een freschet, jo, wie woaren wieda kjikjen, waut wie kjennen doonen. Oba weet jie waut? Sie Gott sien Wuat selfst. Läs hia benn. Un dan well ekj die Moot moaken, daut du hieescht. Un daut es dit. Saj die von jieda Dinkj loos, waut du bat nu jejleeft hast. Come on. Jieda Dinkj. Wan du vetwiewelt best, du weetst nich mea, woo du bäden saust, du best en Depression, du best en Krankheit, du wurscht leewa nich läwen wellen. Weetst du waut, saj die mol von jieda Dinkj loos. Saj mol, es dit: Gott, ekj sie wellich, daut opptojäwen, waut ekj bat vondoag jejleeft hab, waut doa rajcht es. Come on. Waut emma aule aundre Prädjasch mie jelieet haben, waut emma miene Kjoakj mie jelieet haben, waut miene Elren mie jelieet haben, waut ekj selfst jejleeft hab, saj, daut jäw ekj nu aula opp. Jieda Dinkj. Nu lia du mie, wäa du best. Come on. Moak mie met diene Jedanken bekaunt, wiels diene Jedanken sent hecha aus miene Jedanken. Moak mie met diene Wäaj bekaunt, wiels diene Wäaj sent hecha aus miene. Un wies mie nu, wäa du best. Un lod Heilja Jeist en, daut dee woat Jesus openboaren. De Heilja Jeist woat die Jesus openboaren, Jesus woat die dän Voda openboaren, un dan woascht du een nieet Läwen seenen un läwen, wiels du woascht dien Denkjen ernieen, wan du daut woascht doonen. Daut haft mien Läwen veendat un daut woat dien Läwen uk veendren. Von dän Dach, daut ekj meed wia von vetwiewelt sennen, what about, daut woat doch nich fa mie sennen? Dan säd ekj: Gott, nu sie ekj meed. Nu well ekj daut jleewen, waut du jesajcht hast, wiels du best een Gott vom Gloowen un Gott von Wieed. Un opp diene Wieed sent to veloten. Soo velot die opp siene Wieed. Un dee woat die daut openboaren, wan du woascht aules to sie. Schriew de Prädjasch too, wua du nu jehieet hast. Doo diene Jedanken hia en dit Wuat oppleiden. Läs, bäd un sieekj, un dee woat die openboaren. Un dan woat hee die leiden un die lieren, wua daut woare, volle Evangelium jeprädicht woat, daut du woascht kjennen em Gloowen wausen met de Heilje toop. Amen, 100%. Nich bloos wan du daut räden deist, man. Dit Dinkj mott ekj uk noch sajen. Weetst du, bloos mol aun denkjen, wan Jesus wia romjegonen un haud jetwiewelt, wua wudd du un ekj vondoag sennen? Veloaren. Dee kunn nich twiewlen. Dee wist, to waut hee hia opp dise Ieed wia. Weetst du waut, waut mie soo jaumren deit, woo väl Christen vondoag nich weeten, wua see sent. See weeten nich, to waut see hia opp de Ieed sent. Weetst du waut, dit deit mie wee, wan ekj hia bie denkjen doo. Bloos mol denkjen, wan de Jinja wullen Sabbat doonen un dee kunnen daut nich. Mott sajen, wan dee äwen opp Mäa wieren, daut Wota, daut wia Walen opp Mäa. Wan Jesus doa en Boot nenkjeem, weetst du, un daut es waut Jesus doa aunkjikjt, nä, dee säd nich soo dit. Na jo, jie hauden nich mea sult dän Voda froagen, aus daut dien Wellen wia, waut hia vondoag kunn daut opphieren, un jie hauden nich mea sult, no, Jesus, dee kjikjt dee bloos aun un sajcht, jie kjlienen Gloowen. Dee halpt dee emma em Gloowen. Jo, sajcht emma em Gloowen. Un wuarom hauden dee nich Gloowen? Wiels dee twiewlen deeden. Lot mie dit sajen, en Jakobus sajcht, Jesus säd, kjeenmol, dit es nich fa junt, lot mie dit doonen. Come on. Hee säd, junt Gloowen. Jo, krakjt wan see dän Jung wullen een beesen Jeist utdriewen, Jesus kjeem rauf un sajcht bloos, soo, jie kunnen dän nich utdriewen, ha? Waut ekj mie to denkjen, dee kjikjt dee bloos jlikj aun, kjikjt dee gaunz stiew aun. Un säd, soo, ekj saj nu, veleicht aul 2 Joa met junt toop jewast, 2,5 Joa. Un jie kjennen dit noch nich doonen. Wua sent jie? Un de Jinja wieren aula kjikjen, like, waut meenst du hia met? Ekj docht, wie deeden hia daut rajchte, oba somehow, wie wisten nich gaunz nau. Weetst du, dien nich gaunz nau es dän Diewel sien gaunz nau. Amen, amen. Soo lang aus du nich woascht, daut es de Däa fa dän Diewel. Jo, un soo lang aus du nich woascht gaunz nau weeten, eena woat gaunz nau weeten, daut es de Diewel. Amen. Soo schwind aus du woascht gaunz, secha aun Gott sennen, well. Soo schwind aus du woascht gaunz nau weeten, dan woat de Diewel nich mea gaunz nau weeten. Wiels dan weet hee, hee mott rut. Yes, yes. Ekj kaun noch kjeenmol een Diewel seenen rutfoaren, wan ekj nich gaunz nau wist, daut ekj äwa dän wia. Soo schwind aus ekj haud jewist, nich gaunz nau, lot mie dit sajen, dee woat kjeenmol veloten. Ekj weet bloos 100% nau, de Jinja twiewlen doa. Daut es wuarom daut passieren deit. Wäajen waut, wäajen daut passieet bie mie krakjt soo, bie ons krakjt soo. Un daut kaun vondoag passieren, daut du un ekj kjennen weeten, wäa wie sent. Nich bloos sajen, wie weeten, daut wie een Dach em Himmel sent. Wie motten weeten, wäa wie vondoag sent, hia opp de Ieed. Yes, horch mol, Galata 2,20 sajcht: Ekj sie jekjriezicht met Christus, daut sie nich mea ekj, wäa doa läft. Daut es Christus, waut en mie läft. Un daut Läwen, waut ekj nu läw, em Fleesch läw ekj em Gloowen aun dän Sän von Gott, wäa mie leeft un sikj selfst fa mie jejäft haft. Come on. Daut Läwen, waut ekj nu läw, läw ekj em Gloowen. Ekj jleew nich een Dach em Himmel to gonen. Daut Läwen, waut ekj nu läw, daut läw ekj em Gloowen. Daut, waut jie hia nu noch em Fleesch seenen, daut es still Gloowen. 100%. Mien gaunzet Läwen deent aus Kjint Gottes, mott bloos Gloowen sennen. Seelich es dee, wäa doa nich sitt un oba jleeft. Oba weet jie daut, wan wie ieescht nich seenen un jleewen, dan woa wie seenen? Amen. Because daut es waut Gloowen schauft. Daut es waut Jesus sajcht. Gloowen es daut, waut wie nich seenen, oba daut jeft ons daut, wua wie fa hopen, sajcht de Bibel. 100%, because daut sach wie aun Jesus, daut sach wie aun de Jinja, daut sach wie aun nu de Jinja, waut doa soo, bis, waut Filippus un jo, dee waut Stefanus aus Diakon jewält worden. Jo. Weetst du waut, dee jinjen en Jesus, dee deeden dän Voda sien Wellen, un lot mie dit sajen, daut schadad de gaunze Ieed veendat, un Menschen worden frie, un worden jerat, un worden jeheelt. Halleluja. Un weetst du waut, un doa passieren groote Wunda. Gott sien Wellen es nuscht waut aundret aus däm beesen Fient siene Woakjen kaputt moaken. Jesus säd: Ekj sie jekomen, om däm Voda sien Wellen doonen, däm beesen Fient siene Woakjen kaputt moaken. Waut deed Jesus? Dit es wua wie kjennen opphieren. Nuscht mea sajen. Jesus deed däm Voda sien Wellen, muak däm Fient siene Woakjen kaputt. Waut deed hee? Go läs, go sieekj, finj ut, waut deed hee? Un dan weetst krakjt, waut däm Fient siene Woakjen sent. Un du woascht met Jesus Christus en die. Daut best nich mea du, dee du läfst. Daut es Christus en die. Un de Woakjen vom Fient woaren kaputt gonen. Sea bosich, wiels wie woaren daut Rikj ennämen fa Jesus Christus. Amen. Soo, wie woaren gonen wieda dän Diewel sien Woakj kaputt brinjen. Voda sien Wellen utfinjen, oh jo, oba de Fient siene Woakjen kaputt moaken. Un wie woaren seenen, Gott sien Rikj woat jebut woaren. Dusende woaren jerat woaren. Un dee, waut aul jerat sent, woaren jeheelt woaren. Dee woaren beese Jeista utjedräwen woaren. Un dee woaren frie woaren, daut de Kjäden woaren loosfaulen. Dee woaren äare Henj opphäwen, Gott aunbäden. Met daunzen, met lowen, met Gott priesen. Weet jie, wäa sikj nich woagt, Gott to lowen? Dee, wäa nich weet, waut Gott jedonen haft. Weet jie, wäa bedrekjt es en äare beese Jeista? Wäa daut nich weet, daut dee kaun frie sennen. Weet jie, wäa doa krank es? Wäa daut nich weet, daut dee kaun jeheelt sennen. Amen. Amen. Soo, wie wellen je de Nacht äwa vetalen. Jo. Gott sien Wuat es exciting. Oba weet jie waut, wie woaren gonen dän Diewel sien Woakj gaunz kaputt brinjen, dän sien Rikj. Woakjen. Un dan jie doonen daut uk tus. Yes. Un fang tus aun. Jo, un weet jie waut, un wan jie wellen met ons toopkomen hia un soo, en dän Harn sien Hus komen, jie sent sea welkom, Friedachs owes, un Sindachs zemorjes, komt doa han. Un wan jie hia un soo von wiet auf sent, subscribe to this YouTube channel hia un soo, un komt met ons toop. Soo daut dit bloos bosja un bosja vespreet woat. Dit es wäajen Jesus, Jesus sien Nomen. Weet jie, Jesus sien Nomen. Jesus haft ons frie jesat, doawäajen doo wie dit. Halleluja. Jesus haft ons siene Leew openboat. Soo lot die dee openboaren, lot die frie saten un du woascht daut selwje doonen, waut Jesus deed. Halleluja. Lot et scheen gonen, wie sent lota trigj un dan woa wie seenen, waut de Har wieda haft. Uff, daut väl. Emma. Soo, lot scheen gonen. Gott es Säajen met junt. Wie jlikjen junt. Shalom.